Ammeliasi YouTubek Angakkuartalerama lisinaaginalaluarpakka. Nuungun silarluffeqinngittu. Tuussuusu. Massinaullamikkut fisai taal linsiatortagaarpaarlakayaatilarik fisai atuinnaavingkuk kada isikkivigi fisai Unakas akikitsuugami tau fokusiarrillun nalliunnalartarnerm soorlisiginnaarniarlugu lorka fokusia ajoqattaaginnaavit tau una soor isikkiviginnerullunil kan fokuseqarpallaangannam ma Ullumik falaarlunga Nybik fisai tornaalerparnissakkun sungiusumanginnak sungiukkuk Takorloorma nuiarlukuyuusa aqilasavu I'm so beautiful. Tossalainnauma. Aniaarusuttaaluaram kisian ippassangaasi kingusilaartuk angerlaram blokkiliaunnu tungaan suliaril. Nunnarinermum ila blokkilioqattaarli taulisiginnaartart nuannarannit amorliartuuriorlut. Pingaartikkakku tamaas filmiliortarnissa. Sivikintimat taas for person ksen biomagangam tringivill torsaainelerpunga hayya inerakas mussakkimat isikkuarpop puyoalak Sinnissimana allangorpo takorluukkanni pitkunaannerula takorluulu iluarnerulissas sen iluarneruvallaang allaanimiasi aaqqeqqiinnerumarpa Saayaqarpuga qaarsinaavissunaanerс sisuuraa sissingiussalilaar immulilaarlugul Angakkuartalerama Angakkuartalerama
qanertor maqa ta-da! Boo! Ew. 그리고 이쁘가 Tysessään. Jaa! On näköis noin naakaa. Sumikunen maalautissa oppilläängettum. Suli maalita kunginnakku. Mä sammitsamu jarlorjuulaamarlaan. Naammiittaasliutissan. Ai. Raslisau. Mä uakisum, isumit. Atuakkiortut atugarissaarnerulissasut. Som kultuurilistamammi. Kultuurim sammisaltamammi. Qantaan torrannerutiisimassagaluarpa. Kultuurim sammisaqartaam atugarluttigis atsami. Alla. Aman. Tahai. Linjaaltut niviusunngortissinnaavat kamattupilussuut. Kanallerimi. Subscribe 79. Subscribe 79. 80. 80. 80. 80. 80. 80. Subscribe på det. 79. Torrak. Likeertut tiilerisut. Allattut. Nuin. Uqartussaaffiit nunneqarnissaannut. Pilersaut. Piariilerso. Unnuinnaja. Siinä on fiitoja saattangaan. Akousuliartorsinnaarnersum. Kisämy. Tussaalakut. Massakin mä innaa. Kyllä. Kun pissamana. Allaqaamana ittornalaassall. Soorlun blokkia allaqaaqquila. Tuukuyuusallun naluusalluuqanequlussnerlun. Qaasissaqarpallaan ajorlu. Nalulluuqan isiussunerlunga. Tassumun misilitarnutaaq taamaannarpu. Ilkkaanniaasiut. Nuin.
Kaullaaralaakkun. Arfinerma kissaaq. Arfanqeqqa. Kataannarsuа arna. Qammutaan isin anilluttittori. Minä ikä mahlaan pilettaa ja kaaloo. Maakki tsaam sinne ilai. Tämä Angakkuun. Pifissaqalooma. Pifissaautili. Woo! Kai. Lokliaa taas 400 kun arsimaa. Woohoo! Tämän pillu immaaki. Qitilaarana.